Mna ndiyoyika uphinde ndiye-Pick n Pay. Hayi ngeke. Ndiyoyika uphinde ndiye-Pick n Pay, andizukwazi. I'm not comfortable at Pick n Pay. Le madoda ndiyothenga apha, xa ndigqiba uthenga ndifika ethilini. UShoprite ubhetere ndibuyabuza uba plastic place. Hayi ke ufane kube lost uba plastic place. Unqwala entloko. UPick n Pay yena uba makathi kum smart shopper place. He madoda, andanoba urefresha kum uba ndim lo uyishopper esmart kodwa uthi place. Uli smart shopper place. Ndiyalaqaza apha kanti ndifuna ikhadi endingalana uba ndilithatha phi. Ndibhatala ngecash mos, kanti lo mama uyabuza kum smart shopper place. Kanti ubhetere na-Ackermans uba xa ufika e-Ackermans akuthethwa nawo, uvese kungqono xa ufika ube ngathi kuyaselebreyithwa. Kuthiwe override place, override place, override place. Uqonda uba oyena noba mhlawumbi alarm yakhona na kodwa ayinamsebenzi. Kodwa uPick n Pay hayi ngeke. Hayi.